Ar Gwartheg Godro, mae yna bencampwriaeth fawr, dyn ni ar eich cyfer chi nawr. Bencampwriaeth y Gwartheg Holstein. Phil Reid a Cheryl Thomas, i chi wedi bod yn gwylio'r cystadlu tra bod fi wedi bod draw yn gyda'r bif masnachol ac yn y blaen. Wel, mae yna wartheg arbennig ma'n dos e, Phil. Be neidiwr safon sydd dan ni'n y bencampwriaeth yma nawr? Bydde ti. Byddai'n fraint i godi'n bore o dro rein. Bydde wir. Pe ble, ti'n modd. Mae'r safon yn arbennig ma. Arbennig ma. A'r gwaith sydd wedi mynd fewn i gael nhw i'r pwynt yma, A'r twy yma, ti'n modd. Odi, maen nhw wedi troi nhw mas yn arbennig yn dyn nhw. Ni'n gwybod y gwaith sydd fynd i gael nhw i'r lle yn yna fe. Mae wedi dechrau misiodd yn ôl yna fe. Nag rhywbeth last minute yw e. Na gegleia. Na. A fel mae'r diwydiant i'r boes y tath yma, ti'n modd. Bob glod yn nhw. Bob glod yn nhw. A mae digon yn... Hon y fywch dychryn o flaen i'n awtel yr un wen. Prif 35. Corringham, Gremlin, mae bach o syndicate fyna fi'n cedi neu na, mae doi yn berchen ar hwnna de. So mae hwnna wedi cael 4 llo neu fwy, fi'n cedi rhoi 4 llo. Mae'n glap o fywch yn dwi. Prif 35 na, mae'n enfawr o fywch. Odi. Andrew Patton o County Down yn beirniadu. A wedi wneud gwaith daw ar y teg iddo fe, a wedi cyrraedd penllanwr cystadlu gyda'r bencampwriaeth yma. Odi. Mae'r enwau mawr i gyd ma. Yndyn nhw? Mae wedi gwneud jobyn dda ofnadw yn dweud Phil, achos oedd e'n beirniadu yn y Royal Cornwall few weeks yn ôl fyna. A twyd, oedd y fywch roedd yn champion. Yn trydydd y fe yn y clas iddi. Na'r safon sydd dan i ma. Na'r peth. I roi fywch champion lawr yn drydydd. A clod i'r un sy'n angos. Be ble? Na, a clod iddo fe bod wedi wneud na yna fe. Oedd yn fwy yn ein agor? Oedd. Ond wedyn, twyd, os oedd y ddwy o flaen yn deilwm o swydd, oedd rhaid i roed nhw mlaen. Oedd. Trisiad fyna. Welon ni hon yn gynharach yn do. Trisiad David Jones. Bydd honna ar ôl i ni do. Oedd hon wedi'ch plesio chi fawr yn dod. Oedd. So Cheryl, mi ofyn i do, pwynt i'n rhoi mlaen. Wff. Yna fywch dda o'i blaen honna. O Hefin. Ail oedd y glas, ail yn y clas na oedd i Wiltor o flaen y twel fyna yna fe. O i'r fywch wen. O yna'r fywch Matthew Jones wedyn yn arwen, ie? Na fe, mab David Jones, Matt yn arwen fyna. Simon dyn ni fan hyn wedyn a ail o. Y pwynt sylwebyn wedyn. Bryn Hyfryd. Simon Bryn Hyfryd o Trigybi Prefix Sioe wedi cael ei... So mae tair bywch dy Trigybi mewn hwn un de? Os wedyn, os. Oes bod yna fywch a hanner yn dweud. Odi ail o, drwchwch ar gader na, oes ba. A mae'n dal yn dwi, mae'n... Simon yn stocman o fri yn dwi. Odi, Ac ydi troi Gwartheg fo mas. Odi. Wedi wneud ers blynyddoedd yn dwi. Blynyddoedd mawr. A mae Trigybi, maen nhw wedi dangos y shows mae trwy'r amser. Odyn. O ti Cheryl yn gwybod nhw? Odyn, maen nhw wedi bod mas blynyddoedd, odyn. A llwyddiant efo'r jerseys a'r Holsteins. Wel, na, fi'n biodd elwi ma cwpl o flynyddoedd yn siowan cyn bo fi on the scene fi'n gyda ni. Cilfeithi fyna nawr ar dreisiad, mae hwnna'n dreisiad a hanner hefyd. Gyn ni'n gweld mab hefyd, rhif 29 yn cerdded ato ni yn y pwynt sylwebu, Ifan Wilson. A rhywbeth i fyddion, heddi go ia? Os. Mae hon mynd i fod ar y brig fi'n credu? Chief Snapple, ie. Just y gader na, ynddo fe? A'r stretch ar top na, mae'n fywch anhygoel. Mae'n trydydd llo ond wedi chi byth, mae'n edrych yn youthful yn dwi. So pwy ti roi mlaen, Cheryl? Dyfan, roi ben ar y bloc. Wel, mae'r un mae Ifan yn arwen yn y top 3, mae'r dreisiad yn y top 3, a'r senior cawd da Matt Wiltor yn y top 3 yna fe. Hon rhif 35, i fe? O na wi? Na, yr 35 na ti, ie. So, ie. Wel, un peth sy'n sicr, mae yna waith o flaen y beirniad. Felly, dowch nôl ato ni am ganlyniad fan hyn. Ar y ffordd i chi ym Bencampwriaeth yr Holsteins yma yn Sioe Fawr 2026. Y beirniad wedi gafel yn y meicroffon, felly mi dywela i ni gael clywed sylwadau Andrew Patton o County Down. Just like to say a massive thank you to the Royal Welsh Agriculture Society for inviting me over here to judge today. I've been coming to the show many times, I've been here. Always had said I'd love to judge at the Welsh.
And to be here today, it's an absolute honour and a privilege to be here with such great quality throughout every class. I'd like to thank my stewards, both in the ring and outside of the ring, for keeping the show moving on so smoothly, keeping everything rolling. Finally, I would like to thank all the exhibitors. It's been a fantastic show, right from my baby calf classes right up to the senior cows. And I think it would be wrong if we didn't at this point give a round of applause to all the exhibitors today. So just before I go on and top out my champion reserve and honour mention today, I think hopefully everyone around the ring today can see the kind of animal that I look for when I'm judging. I like an animal that ticks all the boxes. They have to move well, good feet and legs. They have to have that strength. They have to have that body depth. And they have to have them good udders. Those are the kind of things that are going to make a cow last and what we should all be striving for when we're breeding cows at home. And I think, from what I can look at here, I think we have a phenomenal top 7 today in front of us. So I'll now, without any further ado, go and tap out my champion, reserve and honour mention in that order, and then I'll maybe say a few more words after that. Thank you. Wel, dyma ni, Phil Reid a Cheryl Thomas. Mae'r foment fawr ar y ffordd. Le mae'n mynd, boys? Le chi mewn mae'n mynd I fynd? O, James. Fi'n gobeithio trwy gyfi. Ie, Ifan falle, bywch Ifan. Chi'n meddwl sy'n mynd? Trwy gyfi neu Wiltor. Na, sain, fi'n mynd I eistedd ar y ffens. Very sorry. Sut ti'n mynd I weid? Na, fi'n eistedd ar y ffens. Mae'n yn ôl lan at y canol. Dere lan, boi, dere lan. Ys, na di, coi. Ar I wen. Wedi mynd am yr efferwen. Y fywch wen. Y fywch 35. O. Ar gil wobr. A mynd I Simon, Bryn Hyfryd. Ar ailo, ar dreisiad yn reserve. Wel. Beth am hyn de, boys? Beth am y fywch fuddigol? Cohifyn yn rhif 35. Odi, mae'n pedwarydd rho. Ac mae'n cario'r gader na. Yn gweld Matthew fyna ni harwen I boys wedi gwneud gwaith gwych. Mae'n waith caled I arwen y dam, mae nhw'n I ganmol, boes bach. Corringham Lambdas Gremlin. Ie. Her draw o East England yw Corringham. Gremlin yw I henw hi. Enw anffodus am fywch mor hardd. Na, da iawn. Llongyfriadau nhw gyd. Pam hon, Phil? Wel, mwy na fi, am y power mae wedi mynd am bydden ni'n meddwl, a ei fforsi, ti'n modd, mae'n, beth yw, pedwerydd o efo? Ie. Mae'n lan, mae'r asgwrn yn lan, boes bach. Gwych iawn, edrychwn I mlaen I weld hon o allan y fori nawr, yn dyfe. Phil a Cheryl, wedi bod yn bleser. Diolch o galon I chi'ch doi. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Hey Matthew, llongyfarchiadau. What an achievement, boy. Thank you very much. Yeah, it's been a good week, but it's been worth it, you know. It's been. What a cow you've got here. What's the story? Story behind this cow was my dad, David Jones here. He was judging a show over in the east of England a few years ago when she had just had one calf, and he really liked her, and he came home and he said, "We got to buy that cow." So we ended up buying her. She's had 4 calves now. She sold in our sale a year this Christmas just gone. We sold a half share to Adrian Salter-Chalker, and because he really wanted a show cow, and luckily she's done the business here, so it's been great. She really has in such a quality show of cattle. You know, 7 cattle, probably the best I've seen for many a year here in the Holstein classes. Can you go all the way? Fingers crossed. You know, it's been, as you said, there was a tremendous lot in the championship there. I was following around thinking this is going to be close. So yes, it's great to do the job. Well done, guys. Llongyfarchiadau. All the best tomorrow. Well done, Matthew. Ag Simon, mae rhaid fi gael gair dythyr gil wobr. Mae wedi bod yn flwyddyn heriol a dweud y lleia I chi rhwng popeth, ond mae dod yma Simon bach I gael y gil wobr fan hyn mewn dosbarth fel hyn yn codi calon y teulu. Odi. Mae'n safon bod yn rili uchel mae heddi, wedi'n gobeithio felly wedi bod digon da I ennill, ond mae'r beirniad wedi rhoi e'r fywch hynach, a mae'n ei cadw cydffrinda beth mae wedi wneud, ond na ni falch ni wedi dod yn reserfi hwnna, so ni'n hapus beth ni wedi cael. Braf gweld chi nôl mae'n cystadlu yn y sioe, Simon. Iawn, diolch yn fawr. Da iawn chi, llongyfarchiadau, boys. Da iawn.